Akashbani Imphal, Maibam Dwijamani na pau pazari, ahanbada maruiba pau. Cookies o Council na matam kaktana thamlamba total shutdown ki khongjang handokre. Security force na Manipur ki tongan ba mafam singdagi yamlaba khuzu khulai sing phagale. Amasung Mapal Thoram Mantri Dr. S. Joysankar Hairi Male masi sel tumamadi rajniti ki oiba lam kayada technology amadi kala sanskriti galwenina khumang soksilagli. Cookies o Council na matam kaktana thamlamba total shutdown ki khongjang handokre. Tha asigi nipan da thokiba irang na maram moiduna laikhidraba lalgau thang singsit ki asiba haksang phaijang martyrs cemetery da ngarang lerol sankre. Aikhoi ki kangpokpi paumi bagone singsin hai total shutdown handokibadagi lambi asida pochei puba gari sing mahusagum sathok jasin tawre. Adumoinamak Cookies o Council ga Home Affairs Mantralaya ga wari sana padudi hiram kharada yanaba purakba ngamkhidre. Masugi kumai yausang Manipurda ngasidigi hauragani. Kumai yasane lakpada Raijapal Ajoy Kumar Bhala yauna lusingba kayana yaipa pausel piragli. Numit mangani sasagadaba yausang kumai Raija sigi lekai da sana khonabagi thorum sing pangtoknaba sem saba loire. Manipur Pradesh Congress Committee ki President K. Megachandran Hairi Sangsata handak puthokiba Manipur ki budget aduda lanjen aduna relief camp sing da leiriba internally displaced person singi senpham kharkhaktamuk hapirakpa si yamna laibak thibani. Makhoi ki pibam hena saphanabagi damak akhanaba package ama lauthokpagi tangai phadabalei. Bisnupur Jilla ki Moirang dangarang pangthokiba thorma mada wafam asi phongdokladuna Sri Megachandran hai lanjen aduna relief camp sing da leiriba miyoi masa gi mayumda hanjilanaba sarkarna athuba matamda honabagi tangai phadabalei. Makoi ki hanagi mafam sing aduda yum kaini sing bas hananaba akhanaba package ama sarkarna lauthokpa sumgani. Masina irang asi loisanduna santi puraknaba lambirom da sangsin mangamlagani. Manipur ki budget se aikoina pamjarabadi displaced people relief talariba mi lising humpu se mayum leitraba singse special package ama bibiraga mayum se nauna sakatpiba magi hanagi Suchanpur da hana leiramba singdu da lehenba Imphal da hana leiramba singdu lehenba Kangpokpi da su magi leiba More da su taseng na magi pata da leiba lam sing yum sing maduda mangkhiba damage mayam singse masi compensation anauba package piraga tawiraga di shanti hanjalalakpa yabagi mawongsu adum lakani. Manipur Technical University ki Training and Placement Cell na Sparkle Educational Service Manipur ka kusam narga mapan lamda master tambagi khudong saba singi matangda mahiroi singda ningthi na khangan bi thormama ngarang Imphal ki Tagel patalaiba MTU campus ta pangthokre. District Police Sandel senduna anoba criminal law ahum ki matangda nongmagi oiba training program ama Sandel ki DC office complex ta ngarang pangthokre. Sandel ki SP ki milyang makada pangthoki ba thormaduda jila adugi officer amasung personnel punna miyoi yankai taruna saru yakhi. Manipur ki sangnai raba ai bat nongmaithem tombi sing tha sigi tarani thoi ki ahing nongyaida masagi mayum Imphal ki kaisampa lemajam laikai da lekhidre masagi sei maripu humdoi sukre. Mahag English ngani tara dagi lisingani tara mari phawba Jain Manipur Dance Academy ki Vice Chairman oirami. Mahagne hinglingi matamda Manipuri Sahitya Parishad Imphal na piba Maisnam Tombi Critic Award Manipur State Kala Academy Fellow na singba phangki. Mahagna Manipuri Sahitya da anoba miyeng ama Manipuri Sahitya ki wareng khara na singba lairik iramki. Mahagna laikhidabada Manipuri Sahitya Parishad Thobal Writers Association Yaripok Thambalnu Sahitya Marup kam Library na awaba phangtoragli. Manipuri Sahitya Parishad Tripura na so nongmaithem tombi sing na laikhidabada awaba phangtoragli. Bengaluru to pangthokiba nipu manga suba National Master Athletics Championship lisingani kun mangada sahi nipu gi mathaki category da Imphal East ki pangai degi sorai sam mani har singna meter lisingama samnga gi lamjal da sanage takama loragle. Meter lising manga gi lamjal da lupa gi takaman amadi meter lising tara gi lamjal da su lupa gi takaman loragle. Championship asida sorai sam mani harna sanage takaman lorakpada pangai yangdong Women's Welfare Association na nungai ba phungtoragli. Tabiriba pawasi Akashbani Imphal degini.
Security force na rise asida irang laksinaba singa masung tamgi singnaba mafamsingda leptana thibuhumbagi thabak sathari. Police ki pawna hai security force na ngarang tongan ba mafamda thibuhumbagi thabak sathabata khuzu khulai kayamuru phagale. Khulai singa dugi manungda Bolt Action 303 rifle ama, Insas LMG magazine tara, Insas rifle gi magazine ama, 9mm gi carbine machine gun ama, 9mm gi pistol ama, 9mm gi machine ama, SBBL ama pistol ani nongmai maru amadi atei polam kya yauri. Manipur police na aina thinkraba lalolup singi miyoi mari phare. Narcotics Control Bureau Imphal amasung Manipur police ki apunba kangbu mana Thobal jila gi lilongdagi miyoi ahumdagi WY tablet kilogram samarom phagale hairi. Amoromda National Highway Imphal Jiribam lamida posai puba gari sama humpuni thoi akanba security gi ngaksal thorangalonena Imphal de pusilakre gari chathok chasinda asoi angam thondana bagitumak singnaba mafam singda security gi convoy sing thamle. Mapal Thoram Mantri Dr. S. Joy Shankar Hairi Malemasi sel thumamadi rajniti gi oiba lam kayada technology amadi kala sanskriti galonena khumang sauselagli masida bharatpu malem gi leba kayana tamchana pham oiba leba ama wahena ba honari. World Audio Visual and Entertainment Summit Webs ki matangda Nai Delhi da ngarang pangthokpa thoramamada wangang mada Dr. Joy Shankar hai saukat pa haibasi sumnagi asumba wari khaktana miyam da khangan mangam loi leibak aduda leiriba miyam gi tongan ba khena ba kaya aduna apun bagi saktam sagalaba matamda saukat pa haibadu wari kadori bani. Thoramadu da saru yakiba information amasung broadcasting maturi Ashini Baisnon hai sei asigi meda Bharana yumbu oiduna pangthokadaba webs ki mifamasina malem ki leibak singna lam asida khumang yangna saukhalagli haibadu tasengna utpangam lagani amadi miyamda khangan bangam lagani. Ngasi phongba pause singi maroiba pausingi da mahauzik Okram Umadini leire. Umadini Thagachari Dwijamani Ministry of Home Affairs ki timna mitay amasung kuki gi mihut singa unakhiba separate administration gi demand piroi haina kuki singda khanghan khiba Manipur da santi puraknaba road map semlagani haina folks gi mihut singda khanghan khiba Mizoram Assembly gi thawong amasung MP laisemba sana jawba gi wafamda Myanmar gi military junta na yaningda ba phongdokpa amasung Manipur gi tongan ba mafamda gi khuchu khulai kaya phagat khiba gi pauna ngasi phongnari ba pauche singi maroi ba pau oiri. Ministry of Home Affairs ki timna mitay amasung kuki gi group singa unaduna wari sanakre haiba pauna Morning Bell gi hanba headline tawri pau asi tongan ba moong da headline tawduna pauche ayamba da phongli tokhai ba laingak pi ba center na yade haiba wafam kuki singda khanghan kre kuki singna referendum launa na ba thawrang tawba haukre haiba pau sana laiba ki anishuba headline tawri pau asi huyan lan pau Morning Bell naharol gi thawdang pauche singda su maroi ba pau oina phongli. Mizoram Assembly gi thawong amasung MP laisembagi wafamda Myanmar junta tumina leiba ngamlaktre India gi politician singna leibak anigi mari thadatnaba thabak tawwa chumloi haina Myanmar junta na phongdorakpa wafam pokna fam pauche gi hanba headline da box item oina phongli pau asi Naharul gi thawdang People's Chronicle Sangai Express ki edition animakta tongan ba moong da headline tawduna maroiba pau oina phongli. Manipur da khuchu khutlai leibada sasinaba license sizinare haiba pau ama Imphal Free Press ki hanba headline oiri phagat khiba khutlai lising mari chawnga sukre phagat pasu leptri haiba pau amana Sangai Express Manipuri gi maruoiba pau oina phongli Naga MLA sing amasung Churachandpur gi miyamna governor ga unaduna tongan ba issue singi matangda khanakre haiba pau ama Manipur Mail gi hanba headline tawri Kuki singna shutdown handokre panduna leiramba gari sing asidagi tharagani haiba pauna ganfew mail gi hanba headline tawri MLA tarukna governor unaduna rajya asida santi hanjilakna ba wari sanakre haiba pauna Tamenglong Times gi hanba headline tawri Tengnopal jila dagi Myanmar macha ama phare Tampaki jila singdagi lalhoba mari phagat kre haiba pau amana Hillsonville Express ki maru oiba pau oiri Su matam loikhibani abrogate tawbanate revise tawduna amuk hana semdokani haina Ministry of Home Affairs ki official na phongdokhiba wafam amasung Ministry of Home Affairs ki advisor na Manipur da santi purakna ba road map semna ba thawrang tawre haina thajaba pirakre haiba folks ki wafam na People's Chronicle gi hanba pau oiri Dwijamani Thagasari Umadini aroibada maroiba pawmuk Kukizo Council na matam kaktana thamlamba total shutdown gi khomsang handokre Security force na Manipur gi tongan ba mafam singdagi yamlaba khusu khulai sing phagale amasung Mapal Thoram Mantri Dr. S. Joy Shankar Hairi Malemasi sel thumamadi rajniti gi oiba lam kayada technology amadi kala sanskriti galonina khumang sausilagli pauloi jare